porsiam pasu pamusiro ta guru bongo pe papa de cara jepek alai mari pola adora sopinato hasane de bata jumolo hita martania mau lihat di pasak rohan nabi Tuhan dia suruham nama dongani hami naik jumolo isirai hatam hami Tuhan buka prohado pikiran nami semangula hatam marparbi bagasa Yesus martania kami amin. Hata ni debata di hita di hari Kamis tanggal 27 Juli 2020 nazar surat di Lukas 12 ayat 54 sono marilok di sini. Dungini nama madok natorobi jumpa di idahamu nako obusian hasudu tapi terdok hamu do. Daro maudan jadi saut do songoni ido anggo sahat. Dita saluhu nak karwa sabur sa malodo hita majuzur ari. Melihat sirkulus iklim di tonga-tonga di Portibion. Tortarok do nah molo songonon naro nama udan molo songonon naro nama logonian malodo hita mangatusi ido benari do hamu pangasi malodo hamu manibangi rupani tanoon alai lasso malodo hita majujur tikion tikini de bata dinaro Tuhan Yesus Kristus sasitong na tu portivi maul do zolmai mangatusi isi do bana manada isi do bana alanido kurang do zolma naso porsia maul do zolma porsia hape nunga gudang di bana kata dahalongan akka upama taringo tu harorona taringo tu harajau ni debata alai mahol zolma porsia ala nido nadiro namar hite turpukon malodo hamu manot tuhon maboto majujur ari ni tanoon alai dang maro hamu manot tuhon tikini tuhani ala ni dihita saluhukna ma iko malo mahita manibangi haroro ni tuhani iko totong no mubaru hata mangatusi haroro ni tuhani ima asa paubahon nasa ngoluta asa porsia hita dinaroi bana tu portibion lau manesa dosata nak mati bana di hopno silam iko porsia do hita di Tuhan Yesus Kristus ibana do si palua hita iko tatadda do ibana alani do jujur do hita sasitongna maul manibangi dalam lomoni rohani debata ikom malo do hita dia do dalam lomoni rohani debata dalam songoni do ayat selanjutnya songon hita maradokpo akka musutta mololau hita tu akka banguhum gabe hona seret do hita tu penjarai alai molo mardame mahita tu debata mardame mahita tu tuhani diakka nahumura pahala hota asa taboto dia do dalam lomon rumah ni debata tadadda haroro ni debata di bagasan ngulutong ala nido dihita akadong asa porsiam mardalam mahita dalam hasitongan hati goran ni debata jana tadadda ma haroro ni debata mabuan dame do lasiroha manesa dosata ikut tahapur siama tuhani dah tidak koma di bagasan ngulutong ala ni jujur do hita songonero ni bukit deo rasa plonom ayat tului saya jujur do huta dikot dalam minati kori Kris senau HP hutod dong dalan hamagwani inna oba bukit do rasa plonom ayat tului jujur do hita songoni maul hita jala jujur kita manadikot dalan ni tuhani HP Kris kita jujur kita manod dong dalan hamagwani alani unang mata tondong dalan hamagwan alai dame meta do Tuhan dadama Tuhan Yesus Kristus si balua hita dan tidak kemewana tabarita kemewana tahapor siai mewana asa mardame hita roti bana asa unang holam manada haroroni iklim cuaca malo hita ale malo mahita haroroni tukani membuat damai di kita Tuhan Yesus madongan hita selamat beraktivitas amin martanya kita mau lihat tema Tuhan di hatami do tutu Tuhan di paingot kami tum malodo akka zolmaon manibangi akka ari ni tanoon di haroro ni udan di haroro ni lugon yari alai macai makol lo zolma mangatusi tikion alani huat tusi hami matikim Tuhan di harorom lau ma buat dame lau balu hok kami alani huat tidak ko kami maho jalan mardalam mahami dalam hasitongan hati korami asa nang manibil hami sia dalam Tuhan satotong mahami marhapur rusa tu adobamu atong dongani urupi mahami bargogoy hami jalo matuhan tangyang nami bagasa Yesus matanya kami asyur hamsa mulungan kami amin horas shalom.